Katukad ti Basol. Di napalabas. Simrek ni Margarita iti siledda kani Astor ijay happy house. Imabay iti pannaturog na ket inagkan na ni Astor. Ket dita, inarakop ni Astor. Ngem saan anagan ni Margarita ti imbalikas na. Nudiket nagan niligaya. Nasaktan ni Margarita gapu iti dayta. Isu at tinungpanan ni Astor. Iti kabigatan na. Napanda Astor ken dinggas iti farmhouse. Ngem di danadano niligaya. Pimanaw dangarod ket naglayon day di sentro. Nasdaw daytoy. Gaputa iti nagparkingan day di sentro. Limabas ti kotse ni Don Juan. Ket niligaya tinakita da akadwana ang nakalugan. Saan na makaid na ni Astor gapu iti dayta. Ket iti rabii. Nagsubli damanen iti farmhouse. Tapen ken na tinakita na. Kalpasan dayta. Nagsarita daligaya ken nanapipay. Agda naglatta ti baket. Gapu iti aramiden ni ligaya. Itagagayem. Denggen nyo tituloy. Tinubela tayo anapaulwan. Katukad ti Basol. Amuyo no anya ti motibo. No apay akas tuyar aramida. Nanapipay. Amok dayta. Ngam ti parikot. Amangan no pagdaksam laeng. Takas itay ako nam. Adanda ni di ka nakapagtepel. Kadno kasta. Anya tinamnamaem amapasamak. Ha? Ay nabalasan ko. Pangaasim ka di tapanunutam anaimbag ti ibunga ti inkaaramitan. Tamangan no maisagmak ka. Nana. Kan ayon ka kuma nga aganad. Wan, Nana. Di kay agdanag takanayon ti panaganad ko. Madanag anak nga men ligaya. Di kay agdanag kakasta. Ti panunutan nyo. Kabailak daytoy. Wan, amok dayta. Ala, huston, Nana. Sige, ingkay kat aginanan. Tainak mo ten iti siledmi kadagiti ubing. Sige nga rod, balasak ko. Inururay ka, Astor asawa. Ngamin, kayat ka ang makalanglang amangan. Nanganakon. Ha? Sa dino? Ijay farmhouse. Anya? Farmhouse? Yan. Pinakan na kami niligaya. Iti anya agapo anapan kayo ijay. Simbarongkar kami lang. Anya? Sige. Naku ni Jesseled. Napan ijay farmhouse. Kat ijay dakano anangan? Huh. Imposible! Nasaya at tadda ka dito'y tirasa, dinggas. Sungbatam ti saludsudak kan ka. Anya dayta, ma'am. Napan kayo kan ni Astor, ijay farmhouse? Kat ijay kayo anang rabii? Wan, ma'am. Simarungkar kami lang ijay. Tamo matan. Gayam ni amo day di Francis. Iso akayat naman ta kumustan ti asawa ti gayam na. Sigurado ka akas ta ti gapona? Wan, ma'am. Awanan ti sabali ang makagapo. Apay. At da ka di sabali ang makagapo, iti panagkunam, ma'am. Saan nga ta? Nga adda relasyon da Astor kan ligaya? Anya? Ammom kadi akabayatan nga rarakupan nak idikalman ni Astor? Kat nagan aligaya ti ibalbalikas na? Anya? Asino kumati sa baling agnagan itiligaya? No di dayjay a babae? Ti asawa day di Francis.
Diya ka mo, ma'am. Ngam saan mo kumangaykan iti sabalya kay papananday ta. Tama nga no aga pa kayo lang kini amo. Amom ka didinggas. Nagsakit da ito'y para kanyak. Ngamin, nasursurok nga inayat ni Astor. Sa ita, masaktanak akastoy. Ma'am. Saan amabalin? Patayak ti asino man amangagaw iti asawak. Anya? Kat nga podno ti atap ko nga adda relasyon daligaya ken Astor. Ha! Agalwad kanyak niligaya. Nakaturog ka kanin, Astor asawa? Oh! Apay abimangon ka. Sana ka makaturog. Sige, umuna ka na maturog. Papanam! Inakagpangin. Talaga nga awanan amor kanyak ni Astor. Ngam, saan ang mabalin daytoy? Sige, danggayan na nga ginomdingkas. Sana ka makaturog. Iso kayat ko ti uminom. Wan, amo. Oh, adto ti pulutan niyo, amo. Dinggas. Sige, tayo nakpa ija kusina. Aya bandak lang ano, adda ti kasapulan niyo niya. Sige, dagimay. Sige. Amo. Adan na sa kanya kita ni Margarita. Anya timbaga na. Sino man na mangagaw kanukan ka, kat patayan na. Aniya? Imbagam kami na ng rabi itay je farmhouse daligaya. Gapu iti dayta, agatapan. Nang runa tay der arakupam kano iti kalman, kat nagan niligaya ti ibalbalikas mo. Amo, sana rumba nga dinakamat mo ang napantay je farmhouse. Anya ko ma? Amo, panunutam kumatirik na ni Ma'am Margarita. Nang runa, tanasursuro nakakanon nga ayatan. Kasta ti kunana kanya amo. Napanagnagammat na itan. Ngamin, nabayagan nga kasilid kayo. Kaya't nasawan, impainan ti amin nagan ka. Panagayat, panagtalak, kan aminan. Nagsasaw ka dinggas. Kasla nakanaknakam kay tana. Idinto tagpada kayo la itiday di angkwan. Akasla ang ngaek. Ando pagbaliwan ti may sa tao, amo. Amom ka di dinggas. Awahanin ti panagayat ko ita ka ni Margarita. Ngamin, niligaya ti ayayatag. Amo, Wen, asawa ni Margarita. San ko itan nga ayatan. ngamnas ka na panunutam tirik na amasaktan, amo. Nang runa kat ay ayatan na kan. Liklikam kumati mang sair itirik nana. Tapno awan ti tumawad aparikot. Basta di na kalabanan ni Margarita. Tauray asawa. Mampalin mulat tangay dispatcha. Anya, Bayam dingkas. Kasaritak to ni Margarita maipapan iti dayta apanan. Ay, konak no di yung gaan ti arak. basit lang ti ininom ko. Timimtimak lang, tapno awan makunakanyak ni amo. Anya di pagsarsaritaan yung anang ko. Kasla ag ayat kaniligaya. Wan, kat na ita ti parikot. Kunam idi kanyak nga kurso na dat na ti asawa ti gayem na. Di niligaya dayjay. Wan, Kat itatape mo sayang di asawa ni ligaya di
Ad-adyan nga agayat ka ni ligaya. Day-daytan ti parikot. Takimay, di kagsasaw kini Margarita iti may papan kini ligaya. Nga oray agda magpaykan ka. Narigat ti may raman iti daytoy abanag. Ang mga nuad-adda pagpupudutan na ka ni Margarita. Awan, dinggas. Maturog takit din. Sige, maturugtan, dinggas. Astor, asawa? Kaya't ko kumati ag bakasyon. Mabalin ka din ag bakasyon ta? Uray upat lang nga aldaw. Kaya't ko nga agaliwak say tamat. Anya? Mapantayo iti ayan ti baybay. Alan Astor, asawak. Kailiw ko, dya pa nagkinkin namat ta iti igit ti baybay. Kwa Margarita. Awan panawon ko ita. Pangaasim, Astor, asawak. Agbakasyon ta kuma. Di oray isurot ta dadinggas kan dagimay? Ha? Kasaritak dadagimay. Sigurado akayat damat ti sumurot. Don Juan, adala ko madamagakan ka. Anya dayta, Pipay. Pudno ka di nga imbilang mo niligaya apagayam mo. Wan, Pipay. Kat nasingid kami iti tunggal maysa. Isu nga ron ngay manugot nga umaya kag pasyar dito'y ayan niyo. Ay, pangaasim, Don Juan. Di mo kumabaybayan niligaya. Katuan mat. Awan ti pagdanagam, Pipay. Nasaya at nga ron no kasta, Don Juan. Mapantan, Don Juan. Sige, kayon. Agan-anat kayo. Wan, Pipay. Sige. Agpatuloy kami. Naglawa talaga dito'y farm yo, ligaya. Farm Daddy Francis. Ngam itatawanan, siya kanda giti katalag dito'y farm ti mangimatmaton. Kasta ka di? Adda ka natengan, kamaisan, kaprutasan, adda pupukan ti tilapia, kanda dumapay. No kasta, dakal mat nga ro, ti mapaspastra kayo dito eh. Juan, Don Juan, ngam ada porsyento amapan kadagiti anak ti trabahador ang agad-adan. Kasta gayam. No anya tinarugyan day di Francis, naskan nga ituloy ko. Rumbeng lang. Ala, umay kayo, Don Juan. Mapantayo ijay kaprutasan. Ipasyar kayo ijay. Dagimay, rimar nga ta ni Margarita. Ay, jak amo Baka mapanagpaparlor. Mapan agpapintas. Katuan Data nga tamot, dagimay. Kaano ta mapan agpaparlor? Saanan? Bay amon. Saan nga baleta? Impapukis kon kanedinggas ti ati dug nga buok ko. Iso nga ababa. Ababa manantadtan. Mayat kasto nga buok tapnawan ti pasalsali. Wen, bagay mo ka na day tapukis mo ko na ni Dinggas. Wala. Kayat na. Perme kayat nga talaga ni Dinggas. Ada tay kotse ni Don Juan dito'y farmhouse, Dinggas. Wen, amo. Da kayo gayam ti dimteng, Apo Mayor. Apay nga dati kotse ni Don Juan, Nana. Nagsapa nga imay. Kat napandakin niligaya di ta farm. Takayat kano ni Don Juan ti agpasyar. Anya? Saan nyo idaan na abutan, Apo Mayor? O sige. Agsubli kami langan intong rabi. Tada pa itid ko kan kuana. Pakibagayon tulatan, ha? Wan, Apo Mayor. Sige, Don Juan. Maantayon. Kababain mat kan ka, ligaya.
Tadi tuyak pa yan namangan ita pangal daw. Awan parikot iti dayta. Kat pagyama anak mo at no magustom di taraon. Wan, magustuak. Wan gayam, Don Juan. Kaano nga dawayam ta agpasyudadtan? Kaya't kunti gumatang itilugan ko. Sikat yoruraya ka mangibagano kaano. Sige, inton ka ni kadungal daw. Ta isaganak ti kwarta. Awan parikot. Kat ulitek. Di mo pagdanagan ti kwarta. Sa ti makamo iti pagbayad mo. Kat isublim tulangan kanya kinto nagsublita. Tanariga ti agigam iti dakalagatan no kasta nga agbiyahe ka. Sige, no dayta ti kunam, Don Juan. Agyamanak nga rod no kasta. Kini. Kita man ti manicure ko? Napintas ka di matlaang? Wan, ma'am. Kan impakulot mo pa day ta atidog abuok mo, ma'am. Wan, kini. Anya ti makunam dito'y buok ko? Bagay mo, ma'am. Ad-adapin mintas ka. Agpaiso? Wan, ma'am. Bagay mo launay. Kini. Anya ti makitam ama ibagay kanyak akulor ti bestida. Asol, ma'am. Sigurado ka? Wan, ma'am. Ad-adapo mo daw ka itikas jay akulor. O sige. Inak nga rod isuot ti kolor asol. Abistida. Kita ang dagimay na pan nagpaparlor ni Margarita. Agpapapintas at talaga. Usto atap no ka na yon nga napintas. Hindi talaga papapintas dar aramidon na. Si kakit di mat kanya-kanya. No nakasango ni Margarita, nagmaya at tipan na kay sarsaritam. Ngam into nakatalikod, kasta ti ibagbagam. Wala, tano kontra, agungot-mot. Kan may sa, ang mga natungpaan nakmanin. Angam siyak, ay. Idiretsok ati kayat ko nga ibagakan ko na. Sika tadi mo kabutang. Una, saan ko nga kabutang? Ngam no kumatamayate, ugali na de. Pagserbiak iti husto, kan irespetok. Ang, di na kan matumpay ta, tamunan alabanam. Tinong panak iti na minsan. Ngam iditong panak manan, ay, sinepa ko di emana sa ko enduron. Dinakto pa kinapkabilda na ng kantatang ko. Sa ita, isukit din temang tong pakanyak. Labanak anga talaga. Nagsubli kami kanidinggas dito farmhouse. Tao may ko ited, to'y donasyon ko iti grupo yung ligaya. Oh, antoy. Agyaman no kasta, Apo Mayor. Awan na nyaman na. Dakalaga tanday na. Kahit sa pala ko man, tamakatulong. Wan, Apo Mayor. Makatulong da ito'y para kadagiti agtutubong agad-adan. Nasaya at launay. Ulitak ti agyaman, Apo Mayor. Awan na nyaman na ligaya. Kas panagyaman ko, dito'y kayo namang rabii. Nakaluto ni Nana Pipay. Ha? Nakababaynan kan ka, ligaya. Awan ti romba nga pagbainam, Apo Mayor. Naskan la ang asa nga ilyan ka. Nang runa kat, sika ti Mayor ti ili. Ligaya. Kanayon kayo magkuyog ko ni Don Juan. Ang ibagak kan ka, ha? Aganad ka kan kuana. Ha? Aganad ka kan kuana. Tadi mo amo ti talaga nga ugali na. Ket na mabalin, liklikam ni Don Juan. Anya? Liklikan nga ta ni ligaya ni Don Juan. Gagayem, di uliwaya na denggen, ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan.
Katukat ti Basol. Nobela ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika June Rebutazo. Computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ngestasyon. Katukad ti Basol. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay